Ciao a tutti Ci proviamo a respawnare Dai, ci ho messo un po' troppo perché ero convinto C'era un check Ambrate 60 secondi, regà Qualcuno si trollerà, vero? Eh, regà Oh mio Dio Oh mio Dio E se cascavo di nuovo erano cavoli mia, regà Io non posso esplodere Io non posso esplodere, regà Questa è un'ottima, ottima, ottima, ottima notizia Però perlomeno ci dobbiamo mettere Bene, che dite? Credo di sì Aiuto Ci siamo, ci siamo Ma Gabriele Baccaro non è respawnato e non esplode Scusate, eh È come minimo una piccola esplosione Dalla tua emerità, eh Ok, ti saluta Dami Saluto Dami, regà Che ha staccato, poverino Allora, vediamo, vediamo Carellino aperto non c'è E questa cosa mi gusta Possiamo stare tranquilli Aeroplanino non si usa Non si trolla, regà Vietato Eh, qui respawni, no Qui si spara al giro Spericolato, eh Un po' spericolato, mi dicono Però gli arriverà un'esplosione Che non finisce più, eh Vediamo È difficile, eh Eh, si è andato contro qualcosa, regà Scusate, è un attimo dannato Sta qui Ok Allora, noi ci abbiamo il respawn attivo, eh Alebar Quindi a me Mi gusta Come cosa Mi gusta Nel mezzo si può cadere, eh Non lo so, sapete Bella Loris Si può andare di fuori, però Ma cosa è controllabile Che si impunta pure Ma adesso Cioè, fino adesso Non ho nessuno esploso Vero, Alebar Alebar Adesso c'è il rischio Che mi butti di fuori Andiamo prima giù Ok, ok Chi è che ci ha abbandonato? E sa Fluto È da risercio No Per il saluto, regà Non ce l'ha fatta Ho esploso normalmente Scusate Non lo so Quanti check sono? Sei su 31, regà Lasciato Vam Lasciami in pace In tranquillità Io sta sireno Ok, ma siamo belli primari No, cioè Il secondo sta qui Respawn, respawn Vediamo un po' Come è messa la situation È sempre Gabriele Secondo Andiamo Andiamo Black tiger Mesa che ti tampono Vabbè, lasciamo un po' il gas Oh, scia, scia No, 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 no Questo non doveva succedere Sui Facciamo prima Respawnare, regà Che siamo andati Alti 57 metri Andiamo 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 Siamo andati Leggermente alti Con la scia Alle bare Però non mi puoi scendere Allora Colpa è pure tua Dai che mi ha superato Mi ha superato No, no Soprimo Soprimo Com'è caduto? Com'è caduto, regà? Allora Calmi, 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 calmi Super calmi Luca ci ha detto addio? Non lo capisco No, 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 no Mi sa addio Ok Ah, regà Non Oh, oh, oh Ok Ci va bene, regà Non mi chiedete niente Perché non lo so nemmeno io Stupenda quella clip, regà Meravigliosa Ok Non mi richi Non mi richiapiterà mai più, regà Mai più una cosa del genere C'eravamo usciti fuori E ci siamo rimessi bene Assurdo Ora tocca a Mac Basta, così impara Che è mariatto aereo planino Povero me Che mi ero quasi Perso la primera per strada, regà La mia amata Stupenda Primera Posizione E responiamo, responiamo Porsche Sì Cori, corri, corri, corri Alle barre ci abbiamo? No, l'oriste secondo me Ok Che miniatura ce la spariamo Intanto se no ci dimentichiamo L'aiuto È incontrollabile, eh È veramente incontrollabile Stamega rampita Ok Perfetto Dai un bel ritmo Su Un piccolo ritmo Che non fa male Vai tranquillo Oh di nuovo Di nuovo la cosepica Stava per accadere, regà Perfetto Ci siamo Ci siamo Allora, vediamo un po' Sta diventando sempre più libera Questa mega rampita Secondo Loris Terzo Gabriele MacBus Ci ha abbandonato Mi dispiace Leggermente Franco Lì Porchitaly Ci sta per abbandonare Mauro Porchitaly Fa un sorpasso all'ultimo Nessuno che respawna Eh, regà Qui è complicato, eh Che macchinetta è? È vero Bella questa Bello, bello, bello Mi piace Mi gusta Mi gusta Sta macchinetta Ok Che poi questo accessorio È quello che ha usato Vitaliano Per fare la mica Rampita serpente Tipo La che dove ero rimasto Super trollato Che Eh, qui Qui è un po' finita La La fortuna D'Arzuinus Eh Ma è un po' Dura sempre Ok Vediamo Vediamo Che succede Eh, ma proprio Non esageriamo Perché Non è che Perché Ho avuto Quella fortuna Assurda Adesso mi merito Di non stare Nella mega rampa Usiamo un metodo Perché di nuovo Primo Sono cascati tutti Con sta macchina Allora è sta macchina Che terribile Ma avevano superato Due persone Sì, sì Prendiamo Di un ritmo Piano Piccino Mamma mia Se è terribile Sta macchina Si va fuori Come niente Ok Delicato Delicato Su Perfetto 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 Sì, sì Da ritmo Da ritmo Con stile Mamma mia Regà Lo sapevo Che era con stile Meraviglioso Quanti check C'è più che altro Non servono a nienti Check qua Perché Il prossimo è Gabri Mi dispiace C'è le barra Noi proseguiamo così Oddio Proseguiamo così Tranquillamente 29 secondi di stacco Regà Voglio almeno Un minutino Ok È bella questa Questa è quella HSV Sì, sì Miniature Miniature Tante miniature Sue Guardalo Allora Perfetto Aiuto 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 Regà Ritmo Mini ritmo C'è Sì, sì Guardate È carino Sto mini ritmo Bello Bello Gustile E niente Però Rischio di esplodere Non c'è Rischio di andare fuori C'è Mamma mia Sti salti Sti salti Sti salti Sono terribili Guarda Leviamoci Sto veicolo Per favore Ok Ci siamo La vediamo Un po' Povero Black Tiger Che sta per esplodere Povero Povero 8 minuti Di mega rampita Riga 8 minuti E si concluderà Siamo in 14 A 14 minuti Che l'ultimo esplode ogni 60 secondi O a 13 minuti Non mi sa che è 14 Spaccato Cosa Immaginate che stavo vicino a lui Ed esplodevo io Non so se funziona sta cosa Ah questo non ce l'abbiamo modificato Questo dobbiamo rimediare Il body Quello di Trevor Olla Corri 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 Con chi farò la finalissima Riga Questo si impunta Già di suo Me lo ricordavo Vediamo Loris Sempre secondo Ok Delicato Delicato Aiaiaiaiaia Siamo vivi, siamo vivi Tranquilli Ok Se vedi prendo No, no Come? Non collidra cortesemente Guarda il ritmo Eh no Ma quanti siamo nella mica rampa? Scusate Secondi Siamo un totale 4 Credo Loris, vieni qua Dove scappi? Loris, tu scappi invece Ce l'ha fatta Loris? Dai dimmi che te sei trollato Loris, cortesemente Mannaggia, regà Ce l'ha fatta? Non capisco Perché lo vedo in mezzo alla mega rampita, regà E non so se è trollato oppure no Dimmi che quel veicolo E non è un altro veicolo È quello, regà Dimmi di sì GTA, dimmi di sì Dimmi di sì Mi sa di sì, eh? Non comprendo A me mi sembra quello Che sta rotolando da 3 ore La rimettete bene Rimettete bene Chi è che è esploso alla fine? Sta lì, sta lì È lui, è lui È quel veicolo Possiamo stare tranquilli Dai Scendi giù Scendi giù Sui È una tartaruga Sto veicolo Non si rimette bene Siamo in 3 Siamo in 3 Siamo in 3, regà Chi vincerà? Ah, comunque era sbagliato il calcolo mio Non lo so Vediamo, vediamo Gabriele Baccaro Gli possiamo dire addio Poverino Che sta qui Loris Che macchinetta c'è? Ricordati che nel duello È accettato qualcosa Glide Glide, Glide Martalo Glide ha bene, sui? Aspettate Come primo? No, che ti è successo con Glide, Loris? Che mi succede pure a me? Ma perché a volte è strano Glide? Non lo so, regà Ok Loris Loris Ti ho pure colpito Vediamo Ho vinto, Loris Mi dispiace Mi dispiace, sui Oddio, in questi pochi secondi Può succedere qualcosa? Sì, che può succedere qualcosa, Loris Sì, che può succedere Ardolo L'ha quasi colpito Era volato Basso, regà Ho vinto Ho vinto, Loris Qui, regà Se in caso Casco di sotto Meglio non respawnare Come tecnica Così sono più vicino al check Mancano dieci secondi Dieci secondi Sui È caduto lui No No, sui Abbiamo vinto Abbiamo vinto Abbiamo vinto Olè Comunque sia Se vi è piaciuta Questa mica rampita Incontrollabile E quel salvataggio Epico Lasciate un bel mi piace Iscrivetevi al canale E noi ci becchiamo Al prossimo video Bella Ciao Ciao